Et genus humanum motu fuit illud in arvis durius, ut nequit tellus quod dura creasset, et maioribus et solidis magis ossibus intus fundatum, validis aptum per viscera nervis, nec facile exaestu nec frigore quod caperetur, nec novitate cibi nec labi corporis ulla. Motaque per caelum solis volventia lustra volgivago vitam tractabant more ferarum. Nec robustus erat curvi moderator aratri quisquam, nec scibat ferro moliri arva, nec nova defodere in terram virgulta, neque altis arboribus veteres decidere falcibus ramos. Quod sol atque imbres dederant, quod terra crearat sponte sua, satis id placabat pectora donum. Glandiferas intercurabant corpora quercus plerumque, et quae nunc hiberno tempore cernis arbita puniceo fieri matura colore, plurima tum tellus etiam maiora ferebat. Multaque praeterea novitas tum florida mundi pabula dura tulit, miseris mortalibus ampla. At sedare sitim fluvii fontesque vocabant, ut nunc montibus imanis decursus aquae claricitat late sitientia saecula ferarum. Denique nota vagis silvestria templa tenebant nympharum, quibus escibant humore fluenta lubrica proluvie larga lavere humida saxa, humida saxa super viridi stellantia musco, et partim plano scattere atque erumpere campo. Nec dum res igni scibant tractare, nec uti pellibus et spoliis corpus vestire ferarum, sed nemora atque cavos montis silvasque colebant et frutices intercondebant squalida membra, verbera ventorum vitari imbrisque coacti. Nec commune bonum poterant spectare, nec ullis moribus inter se scibant nec legibus uti. Quod cuique obtulerat praedae, fortuna ferebat sponte sua, sibi quisque valeret vivere doctus. Et Venus in silvis iungebat corpora amantum, conciliabat enim vel mutua quamque Cupido vel violenta brevis atque impensa libido, vel pretium glandis atque arbita vel pira licta. Et manuum mira freti virtute pedumque consectabantur silvestria saecula ferarum missilibus saxis et magno pondere clavae. Multaque vincebant, vitabant pauca latebris, saetigerisque parissubus silvestria membra nuda dabant terrae nocturno tempore capti, circum se foliis ac frondibus involventes. Nec plangere diem magno solemque per agros quaerebant pavidi pallantes noctis in umbris, sed taciti respectabant somnoque sepulti, dum rosea face sol inferret lumina caelo. A parvis quod enim consuerant cernere semper alterno tenebras et lucem tempore digni, non erat ut fieri posset mirare umquam nec diffidere ne terras aeterna teneret nox in perpetuum detracto lumine solis. Sed magis illud erat curae, quod saecula ferarum infestam miseris faciebant saepe quietem, eiectique domo fugiebant saxea tecta spumigeris suis adventu validique leonis atque in tempesta cetebant nocte paventes hospitibus saevis instrata cubilia fronde. Nec nimio tum plus quam nunc mortalia saecula dulcia linquebant lamentis lumina vitae. Unus enim tum quisque magis deprensus eorum pabula viva feris praebebat dentibus haustus, et nemora ac montis gemitu silvasque replebat, viva videns vivo sepeliri viscera busto. Atque vos effugium servare ad corpora teso posterius tremula super ulcera tetra tenentes palmas horriferis accebant vocibus Orcum, donique eos vita privarant vermina saeva expertis opis, ignaros quid vulnera vellent. At non multa virum sub signis milia ducta una distabat exitio, nec turbida ponti aequora lidebant navis ad saxa virosque. Nam temere incassum frustra mare saepe coortum saevebat leviterque minas ponebat inanis, Nec poterat quemquam placidi pellacia ponti subdola pellicere in fraudem ridentibus undis. Improba navigii ratio tum caeca iacebat. Tum penuria deinde tibi languentia leto membra dabat, contra nunc rerum copia mersat. Illa imprudentes ipsi sibi saepe venenum vergebant, nunc dant alii sollertius ipsi. Inde casas postquam ac pellis ignemque operarunt, et mulier coniuncta viro concessit in unum. Cognita sunt prolemque ex se videre creatam. Tum genus humanum primum mollescere coepit. Ignis enim curavit, ut alsia corpora frigus non ita iam possent caeli sub tegmine ferre. Et Venus imminuit viris puerique parentum blanditiis facile ingenium frigere superbum. Tunc et amicitiem coeperunt iungere aventes finitiam inter se, nec laedere nec violari. Et pueros commendarunt muliebreque saeclum, vocibus et gestu cum balbe significarent imbecillorum esse aequum miserere omnis. Nec tamen omnimodis poterat concordia gigni, sed bona magnaque pars servabat foedera castae. Aut genus humanum iam tum foret omne peremptum, nec potuisset adhuc perducere saecla propago.